Mae pêl-droed i blant I gyd am ddatblygu sgiliau, hyder a chariad tuag at y gêm. Ond mae gormod o bwysau'n gallu cael effaith i'r gwrthwyneb, ac mae mwy a mwy o blant yn cefnu ar y gêm oherwydd yr agwedd negyddol ar ochr y cae. Come on, pasiwch! O'na warthus! Fel oedolion, mae angen I ni ei hatgoffa tra bod ennill yn wych, mae'r ymdrech I ennill yn llawer pwysicach. Sy'n ysdi methu na? Come on! Come on, hogie. Be sy'n bod? Dwi'n casau pan mae oedolyn yn gweiddi arno fi. Beth am chi? Dwi ddim yn licio fe chwaith. Dwi ddim eisiau chwarae mwy. Be nawn ni? Mae gen I syniad. Y bwriad yw annog ymddygiad positif ar ochr y cae, yn caniatau'r plant fwynhau I pêl-droed, a dyna yw'r peth pwysicaf. Come on! Yn rhoi lle i'r plant I fynegu I hunain mewn awyrgylch sy'n hyrwyddo'r gêm yn y ffordd cywir. Da iawn, da iawn. Pawb yn gefnogol a thu ôl i'r tîm. Am fwy o wybodaeth, ewch I faw.org.uk/safeguarding. Tu ôl y Llinell, tu ôl y tîm. Gefnogwyr!